Lakaz ek later i de bann size en pe konplike, sansib, e menm parfwa i ganny servi pour bann rezon politik, pour lavantaz politik, pour bann parti politik, byensir, parski i de fasilite ki bann sitwayen i bezwen. Sesel i reste touzour en gran defi pour minister responsab kapab arive satisfer demann ki zot annan pour lakaz ek later. Ozordi, dan Tet a Tet, zisteman, nou pou abord sa topik. Byenveni. Avek mwan ozordi swar, se Sekreter Deta pour Later, Lakaz e Lenfrastriktir, Msye Joseph François. Msye François, mon premye kestyon, eski i annan okenn sanzman gouvernman dizour dan polisi pour lakaz ek later? Napa sanzman dan polisi pour lakaz ek later, akoz lakaz ek later, fason ki ou zer li, e fason ki ou administre li, i derive from Konstitisyon Sesel, kot i donn tou dimoun en drwa pour ezwir en lozman ki konvenab, en lozman ki izyenik. E alor, konman gouvernman, nou rol se fasilit pour akonpli sa drwa konstitisyonnel. E gouvernman i fer li par atraver konstri lakaz pour bann dimoun ki zot income pa pe permet zot pour zot al prive 100% pour zot fer li zot menm, oubyen fasilit loan, oubyen menm met a zot dispozisyon en morso later pour fer li ladan. Polisi li menm li pa neseserman sanze, me fason ki ou delivre li pour realiz sa drwa konstitisyonnel ki sanze atraver diferan administrasyon. Kwa ki zot annan an plas pour asire ki zot kapab omwen zwenn serten nivo lekspektasyon e clear sa backlog ki zot deza annan an se ki konsern alokasyon lakaz ek later? OK. Parey laplipar bann bezwen sosyal, premye keksoz ki ou bezwen konmans avek, se sa volonte politik, premyerman. Sa volonte pour ou kapab akonpli enn bann lobzektif enportan pour en gouvernman realiz byennet en pep. E sa se annan en lakaz, annan en twa pour gouvernman li in pran li konman son devwar pour fer sir ki laplipar dimoun ki pour lemoman pe atann en lakaz oubyen morso later, nou sey nou mye pour kapab fer li pandan sa dele letan 5 an ki sa gouvernman i o pouvwar. Pour kapab fer sa, i bezwen met a dispozisyon resours finansyel, swa atraver son bidze nasyonal, oubyen atraver bann relasyon bilateral ki i annan. Nou osi bezwen fer li atraver en relasyon pli etrwat avek sekter prive ki dan domenn konstriksyon. E nou osi bezwen osi fer bann dimoun ki annan sa posibilite pran en pe resours finansyel, akonpanny nou dan sa demars. Prezan dir mwan, ou dir mwan i bezwen annan sa volonte politik. Sirman sa i dan zot manifesto, lakaz ek later, e dayer i en portfolyo politik. Ladministrasyon presedan, kwa ki zot in akonpli? Kestyon senp, konbyen lakaz ki'n ganny fer sorti ladministrasyon ki'n fek pase? OK, dan nou rikord, nou pe get lakaz ki'n konplete e allocate. Dan rikord pe montre nou ki 372 lakaz in ganny konplete pandan administrasyon presedan. E 372 lakaz, e ou rikord i montre konbyen dimoun ki bezwen, a ler aktyel, sa bann lakaz ek later, sa servis? Demann lakaz in ganny kase dan de fason. Premye fason se tou dimoun ki bezwen lakaz e pe kontribye atraver en home saving scheme. Savedir nou ouver en kont kot pe met son larzan ladan touzour ki pou kontribye ver son lakaz anmezir i arive. E ladan, i annan en pti pe plis ki 3200 dimoun ki pe kontribye. Me i osi annan apepre plis ki 1100 dimoun ki annan en aplikasyon lakaz, me zot pa pe fer okenn kontribisyon ladan. So, an dot mo, i annan en pti pe plis ki 4000 dimoun ki pe atann en lakaz. Kwa ki fer ou krwar ki zot pou fer pli byen e ki zot pou arive zwenn en pli gran ekspektasyon e petet clear sa backlog? Oubyen kwa ki zot annan an plas petet pour fer sa? OK, premyerman, i pou bezwen annan serten reform ki nou'n deza already konmanse. Premye keksoz ki ou bezwen fer, se kree en roadmap pour delivre ou kantite lakaz ki ou anvi. Gouvernman, atraver son manifesto, in dir pour konstri omwen 2500 lakaz e nou, konman sa portfolyo ki responsab later, lakaz ek lenfrastriktir, nou bezwen fer en en fey de rout ki mannyer nou pou roll out sa 2500 lakaz over the 5 years ki gouvernman i annan manda, sa gouvernman aktyel. Premye keksoz ki nou'n fer, se nou bezwen premyerman pran stok lo kwa ki pe ganny fer right now. Kote ki annan lakaz ki pe ganny fer, kantite i annan, e ki zot status lo la. OK. Par egzanp, nou'n vwar pour dir i annan plizyer proze lakaz ki'n konmanse e pe rankontre plizyer retar dan en fason ou en lot. I annan ti pe rankontre serten retar finansyel, i annan pe rankontre retar delivre, i annan pe rankontre retar kontrakter, i annan retar bann difikilte pour akizisyon later ki kot pour fer sa bann proze lo la. So, premye keksoz ki nou bezwen fer, se tir sa bann lobstak ki pe kree sa delay lo sa bann proze ki deza la dan sa pipeline aktyel ki nou'n vin zwenn, e fer zot tou bouze. E la, mon ti a kontan dir ki nou pou fer sa konponan, tou bann proze pe bouze lo en speed ki devret bouz avek. Dezyenm letap, se nou asiz dan nou levantay kontrakter, nou pe vwar lekel bann kontrakter ki delivre e lekel bann kontrakter ki pa delivre otan byen parey nou ti ava anvi, avek bi pour ankouraz bann ki delivre. So, nou pe met an plas plis proze, ankouraz zot pour zot kontinyen bid, akoz avek nou bezwen delivre pour nou kapab catch up avek backlog ki lo nou latab la. So, sa i en lot. Trwazyenm, se sa lekip ki pe enplimant devlopman lakaz, ki lenfrastriktir, Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA. Nou bezwen revwar en restriktirasyon dan SIA, kot pou permet annan bann dimoun dedicated ki pou travay lo bann proze lakaz. Dan lepase ki letan nou'n vini, nou'n vwar ki SIA, basically proze ti pe ganny donnen SIA, diferan proze pour diferan departman ti pe donn baze lo availability lespas, lekel tim ki kapab pran ankor proze. Me la nou'n dir non. So, annan bann tim dedicated pour deal avek proze spesifik. Lakaz i pou tonm dan son proze spesifik, lezot lenfrastriktir sivil i pou dan en proze spesifik, lekol, lopital ek lezot i pou dan son lekip osi spesifik. Sa ve dir zot pe ranforsi kapasite SIA, sa i enkli zot bezwen anploy nouvo dimoun, kwa swa pe servi striktir egzistan? Nou pe servi striktir ki egzistan, me zis nou pe rekonfigir fason ki zot pe operate pour permet zot kapab delivre bokou pli vit e bokou pli efisyan dan fason ki zot pe delivre. So, nou pa neseserman pran nouvo travayer, me nou plito revwar fason ki zot travay pour zot kapab delivre. Se byensir Tet a Tet, e sa size ki nou pe aborde ozordi, en size ki zot menm dan lakour, ki nou'n ganny demande atraver bann dimoun, plizyer dimoun, ki ti'n demande ki nou envit sa dimoun responsab pour later ek lakaz pour vin reponn serten kestyon. E enn bann kestyon ki nou'n gannyen sorti kot nou bann telespektater, se later. I annan en kestyon spesifik ki ti ganny anvoye kot nou, se ki i annan en retar pour zot kapab ganny en morso later e ki i en prosedir ki tro long e parfwa menm zot dir petet zot egzazere, zot delay konmsi tro bokou red tape parey nou dir. Ki ou annan pour dir lo la? OK. Later li menm li, i en komodite ki rar. Parey ou konnen grander nou pei, e nou popilasyon pe kontinyelman agrandi. So, i toultan annan plis demann pour later ki kantite ki ou kapab delivre. Sa premye keksoz. Dezyenm keksoz, pour devlop later, i bokou pli konplike pour dimoun ganny en morso later ki aktyelman pour konstri en lakaz, pour dimoun ganny en lakaz. Pour konstri en lakaz, ou bezwen larzan, ou bezwen sa lespas kot ou met li, byensir larzan, en kontrakter, e lakaz i monte. Pour en later, i pa neseserman koumsa. Enn, ou pou bezwen rod lokasyon kot pou fer lakaz, sa later, e met lenfrastriktir lo sa later, enkli litilite delo, elektrik, e konmela pou bezwen antre dan telekom osi lo la. E apre ou pou bezwen arpant sa later, e letan ou pe arpant sa later, ou bezwen fer en layout dan serten fason kot pou fer sa later, at least tou dimoun ki pe ganny en plot buildable. E letan sa i fini ganny fer, ou pou bezwen fer en lavant pour sa later, e letan ou fini fer en lavant, i bezwen anrezistre sa later. So, alor, i toutafe en prose legal ki bezwen go through, ensi byen ki en prose ase konpleks li menm li pour fini devlop en later, pour fer en later itilizab. E alor, sa trwa kar ditan, rezon akoz i tarde. E en lot rezon akoz i tarde, se kou parfwa pour devlop en later. Kou ki nou pe vann en morso later, i pa neseserman reflekte kou ki nou pe servi pour devlope. I kout nou enormeman plis pour devlop en morso later, pour dimoun kapab gannyen, akoz laplipar bann later ki pe reste nou, i dan bann landrwa kot topografi i pli challenging pour nou menm nou fer semen, prepare, met, i pa lao water catchment, so bezwen met laponp pour ponp delo anler, met basen, bann fasilite ki ou pou bezwen met an plas avan later i vin disponib. Alor, par natir, sa prosedir i tarde. Me selman an menm tan, i annan bann lezot fason osi kot bokou dimoun i vwar later, kot zot paran i annan en bout later gouvernman obor, e sa ki nou dir land next to parent oubyen next to relative. Li, son retar i vin plizoumwen dan survey, akoz i pou bann pti bout parsel en pe partou across Mahé, Praslin, La Digue, kot bann dimoun pou demann ou pour bezwen met en lekip survey pour travay lo la. E i osi bezwen go through the full process of survey ki anrezistreman, e li i pran en pti pe retar, e i pran dan sa resours ki ou pe devlop land bank pour pti surveyor pour pran met lo li, e pour al travay lo bann ka endividyel. So, i osi ou bezwen planifye li tre byen, e letan ou fer li, i annan sa pti prosedir retar ki vin avek. Me ki nou'n fer la, nou'n sey striktir Departman Later. Nou'n fer ki nou'n met en lekip ki pou travay avek sa ki nou dir land next to parents. E li, i ava tyonbo tou sa bann aplikasyon ki deza la, e i ava trace, regarde ki bor zot in arive, e sey pous en lekip survey pour sey travay lo la, e pour sey fini li dan en dele letan ki pli rezonnab. Pour land bank, tou land bank kot nou vwar nou annan finansman, ki nou kapab met en proze ki nou kapab ganny 20 plot son montan, i bann proze kot nou met bokou, bokou zefor. E alor li nou fer provizyon bidzeter pour nou kapab sey demar li avek bi pour nou retir laplipar dimoun ki en pe letan pe espere, nou apel sa la Land Bank Aging List. E la nou dan sa kategori, nou annan apepre 430 aplikan. Prezan, park rental i osi tonm anba ou, kot ou minister oubyen ou lazans i osi responsab sa. Ou le koz en pti pe lo la, dan ki bann sirkonstans ki zot pe donn park rental, e nou vwar ki in annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe ganny asiste anba park rental, sa progranm. Akoz? Wi. Park rental, si ou le, i en progranm, annefe i en challenge li menm, me i en progranm ki'n ganny met an plas pour letan en dimoun pe esper en lakaz oubyen later, i napa en seli, pour permet li kapab tenir the cost of a private rental, ziska ler i ganny en prodwi affordab avek gouvernman. Parey ou konnen, lakaz lwe i ekstrememan ser akoz, parey nou dir, demann i bokou pli o ki supply, e letan demann i pli o ki supply, otomatikman kou i monte. E sa rezon akoz pri lakaz i ankor en pe o. E pour sa, gouvernman in met an plas en striktir ek en pti progranm kot pour permet bann dimoun ki pa kapab lwe zot tousel lo marse prive letan i pe atann en lakaz, gouvernman i akonpanny li avek en parti son rent pour ziska ler i ganny son prodwi avek gouvernman. Lo la, or i ganny son loan, or i ganny son morso later pour li konstri. I vre ki sa in ogmante, par egzanp, parey nou, la nou pe koze, i apepre 318 dimoun ki lo part rental. Now, 300. I annan en amount fix ki gouvernman i peye, i dir, mon pa pou kapab pey plis ki tan kantite as part rental. Nou annan en polisi kot i donn nou en pe kriter pour nou baz nou desizyon lo la. E enn bann kriter se ki nou pa pran bann lakaz ki pe lwe pli ser ki 15 000 roupi. Nou pran bann saler ki pa pli o ki, net income dan fanmir, ki pa pli o ki 19 000 roupi, zis pour permet nou kapab manage, zer en bidze pour nou kapab operate sa. E lezot kriter ki nou servi se ki letan nou get ou bann depans de baz kot lakaz, kantite ki reste ou dan lanmen, nou vwar pour dir pa ase pour soutenir ou pour ariv depi le premye ziska lo lafen di mwan. E la gouvernman i antre, i met en poursantaz. Sa i toutafe baze lo en evalyasyon sak endividi ki vini avek son income ek son depans. Ou osi responsab pour DCI, i tonm anba ou, nou konnen pour dir annan kantite bann lenfrastriktir gouvernman, pran par egzanp Kordgard Santral, zot headquarters kot zot ete, en batiman delapide, in vye, zot ti dir zot pou ganny en nouvo, mon pa konnen kan pou gannyen, ou annan ou bann lofis gouvernman ki eparpiye partou. Ki zot annan an plas pour esey adres sa problenm? E eski gouvernman pe mazin annan petet serten batiman gouvernman ki ava koup lo lakantite lwe ki zot pe lwe? OK. Lenfrastriktir nasyonal i toultan en defi pour en pti pei. Ou manke, so ou pou bezwen met plis resours pour kapab devlop li. E dan bann ka kot ou'n devlop li, ou bezwen met resours pour mentenir li. So alor, i en challenge e i pou reste en challenge pour en pei dan groser Sesel. Me selman, sa ki vreman enportan, se ki nou, nou bezwen travay pros avek sa departman ki li annan sa portfolio pour, par egzanp, ou'n koz Kordgard, so departman zafer intern, li i annan sa portfolio pour lapolis. Nou bezwen travay avek li lo en progranm, kan, konbyen kordgard i oule, ki groser kordgard ki i bezwen, e travay ek li atraver design ek bidze pour prepar li pour li kapab antre dan en aprouvasyon bidzeter nasyonal pour li kapab ganny son kordgard. E letan in ganny son kordgard, nou, at the back end, nou fer sir nou pe rod later e met a disponib pour letan i ganny son larzan, i kapab met son kordgard. E SIA li pou antre letan gouvernman in fini met bidze an plas pour konstri son kordgard. Sa i aplik pour lekol, i aplik pour lopital ek bann lezot lenfrastriktir nasyonal. E ki nou bezwen fer, se ki rod en sistenm pour pli byen kapab kominik ant SIA ek sa bann departman ki bezwen sa bann lenfrastriktir, rod en model travay ki pou permet lanvlop gouvernman kapab donn zot zot priyorite, e an menm tan ki zot pe ganny zot priyorite, nou osi nou pe antre avek design ek bann lezot fasilite ki vin avek, e prepar nou pour lenplimantasyon pour zot. So, i tou en koordinasyon e en sistenm kominikasyon ki pa zanmen arete ek sa bann departman. E se pour sela letan nou'n restriktir SIA. So, par egzanp, lapolis, zot konnen lekel zot lekip dan SIA ki zot pou lyez avek, pour follow up, pour bouze ek bann diferan konponan letan zot pou realiz lenfrastriktir lapolis. Sa i aplik en headquarters e bann lezot kordgard distrik ek bann lezot fasilite ki zot bezwen spesyalize, parey Marine Police ek lezot. Nou pe preski ariv lafen nou progranm. Mon ti le vitman demann de trwa pti kestyon. Premyerman, nou konnen ki, e ou menm ou'n dir, pour dir en komitman politik, pour kapab akonpli sa, oubyen zwenn lekspektasyon sitwayen an se ki konsern later ek lakaz. Kwa ki zot annan an plas pour asire ki zisteman i pa vin en zouti politik kot i annan faver ki ganny fer dan alokasyon later ek lakaz? Bon, parey ou konnen, pour realiz lakaz ek later, ou bezwen met li dan en plan politik. So, natirelman, i pou annan sa eleman politik avek li. Me ki ou pou bezwen fer, se ki mannyer ou devlop en sistenm ki ase transparan, ki transparan e fair lo sa dimoun ki pou bezwen sa servis avek ou gouvernman. Priyorite gouvernman aktyel, se lefe ki nou o bout, ou nou pe planifye pour nou fer omwen 2500 nouvo lakaz dan sa 5 an. Nou pe profit sa lokazyon pour nou adres sa lalis 3200 ki deza la, par met en aplikan avek en proze lakaz byen boner. Savedir, nou pran bann ki pli lontan pe espere. Sorry, be by the time ou pe al akonpli sa, sa bann nouvo prezan ki pe vini, bezwen esper ankor parey lavant later pour li gannyen? Natirelman, si ou apply en lakaz la, ou pran en pti peryod letan pour atann, akoz sa bann ki'n apply avan, i pou bezwen gannyen. Ki the average waiting time, dizon? Konbyen lannen konmsi? I varye, nou'n vwar pour dir, par egzanp, nou ankor pe adres bann dimoun ki pe esper lakaz depi 2006, 2008, selman bann outliers sa. Ant laplipar batch dimoun, se from 2016 up to 2020 ki nou pe vwar pe aparet konman bann aplikasyon ki en pe letan pe espere. Apre, i pran dan bann 2020 an montan. Eskize mwan, ti koup ou, ou ti pe eksplik nou ki mannyer pour asire ki napa sa zafer faver politik. So, pour mwan, a mon avi, the best way pour nou kapab met plis fairness dan sistenm alokasyon, se nou pair en dimoun avek son proze byen boner. So, byen boner, mon konnen mon annan mon 2500 lakaz mon pe al fer, mon konnen kot mon proze pou sitiye, mon konnen mon lanvlop larzan ki mon pou bezwen mon devlop li, e mon konnen lannen ki mon pou bezwen fer pour mon konplet li, akoz mon annan en roadmap. Pour mwan, aprezan, ki mon bezwen fer, se pran 2500 dimoun ki ti avan oubyen ki pe atann ou ki byen bezwen lakaz baze lo bann kriter lezot lorganizasyon osi ki nou servi, par egzanp, kriter sosyal, bann kriter ledikasyon ek lezot ki vin ansanm, se met zot avek en prodwi la, konmela, donn zot zot prodwi kote i ete, donn zot en time frame pour zot prodwi, e allow zot pour swiv ansanm avek nou lenplimantasyon sa proze. Now, nou pli gran problenm i pa sa. Nou pli gran problenm ki mannyer ou manage dimoun i pe esper sa proze. Akoz i anvi konnen, i napa update lo lenformasyon, i pou ekrir ou tanzantan pour demann ou, parey nou pe ganny bokou bann let, nou ganny bokou bann let, se dan sanzman gouvernman i enn ki pe kree bokou let. Apre, dezyenmman, lekspektasyon i o, akoz gouvernman pronons son lekor lo kantite lakaz ki pou fer. E pour nou kapab fer sa now, nou bezwen nou menm nou modernize dan Departman Lakaz ek Later. So, nou pe osi profit pour nou embrace teknolozi modern nou osi. Par egzanp, nou pe devlop nou bann sistenm database ek portal pour nou kapab fer dimoun kapab vin anrezistre avek nou, ou deza pe esper en lakaz, ou kapab vin lo nou website, anrezistre en account pour lekor e swiv ou proze direkteman ou menm atraver portal e nou website. E nou ki nou bezwen fer, fer sir nou pe update tou nou proze, tou faz ki nou proze pe pas ladan, e sa dimoun li, i pe kapab vwar sa direkteman from kot li, oubyen atraver son distrik, enn. Dezyenm keksoz ki nou pe fer, se ki nou pe ankouraz bann distrik pour pran en pti pe plis management responsibility ek sa bann kliyan parey nou. Pour nou kapab delivre lakaz, e enn bann keksoz ki letan nou fer audit lo performans departman, nou'n vwar pour dir nou pou bezwen libere bann zofisye pour zot travay lo prodwi e rann prodwi delivre dan en time frame. Pour nou kapab fer sa, nou bezwen en lekip spesyalize osi, ki li pou manage kliyan an atandan lo la. Sa menm lekip pa pou kapab fer toulede. Akoz kantite kliyan ki ou annan pe espere, pe ekrir ou toulezour, pe call ou toulezour, i pou difisil pour ale delivre, manage en proze, tay deryer kontrakter, fer sir en availability materyo konstriksyon dan pei, okenn bann delay ki ou annan finansyel ou bezwen rezoud pour kapab delivre a ler. Alor nou separ sa de konponan. So, once ou'n fini konn ou prodwi, ou'n fini konnen kan ou pou gannyen, ou annan lot lekip ki pou manage ou, while nou lekip teknisyen normal, li, i pou fer sir i realiz dan le dele letan. Ou'n byen eksplik mwan, selman ou pa'n reponn mon kestyon. Ki mekanizm ou annan pour asire ki napa lenterferans politik e ki napa faver ki dimoun i ganny lakaz? OK, politik, ki mannyer ou retire se ki tou dimoun ki ou'n idantifye i bezwen lakaz ki lo lalis, ou per li ek en proze la. Eski ou pe dir mwan ki sa 2500 lakaz ki gouvernman in anonse pour fer, zot in fini allocate li avek bann dimoun? Nou pe fini sa legzersis la, kot by, mon swete by lafen Zilyet, nou'n fini pair up en dimoun ek en proze. E ki reasirans ki sa dimoun, si i swiv tou sa ki ou'n dir, i pou ganny son lakaz? OK, premyerman, son asirans i li, nou pou donn li en let, nou pou donn li en account pour li swiv son proze, e nou pou kominik sa avek distrik, e nou, nou pou kree en pti small balance pour emergency, e tou emergency, i pa pas devan ou, i pas dan son prop channel. Msye Joseph François, mersi bokou pour vin avek mwan ozordi swar dan Tête à Tête. Ou ki'n swiv, mersi bokou. Randevou i semenn prosenn, menm ler, kot nou pou zwenn en lot envite dan nou progranm. Kontinyen swiv televizyon SBC e orevwar ziska la prosenn fwa.